Упражнение 26. Ой, ай, уй, мой, май, твой. Это мой дом, это мой папа, это моя сестра. Да. Упражнение 27. Это мой друг. Это мой брат. Это моя подруга. Это моя подруга. Gordon. Англо-русский. Ага! Садовник. Ха! Садовик. Садовик. Да. Садовик. Нет. Нет. Садовик. Привет, меня други, как дела? Меня зовут Лоренс, я Велси, я 27. Это мой садовик, и это мой дом. И это меня семья дом. И это мой металлодетектор. Oes. Ja, os da chi dim ond deall beth dwi'n siarad, o beth dwi'n deud, dwi'n dysgu Rwseg. Da chi'n surprise bod dwi'n dysgu iaith arall fel Rwseg? Wel, siwr o bod da chi yn. Cwbl ohonych chi yn meddwl, da chi ddim yn siarad Rwseg yn gor iawn. Wel, mae'n am y tro gyntaf i fi i dysgu Rwseg, mae rhaid i fi deud, achos mae gen i diddordeb i dysgu iaith arall. Ac oes, я говорю по-русски, un o enghreifftiau fel siarad o Rwsieg mewn brawddegau. Rwan ta, dyma metal detector, spade a brws. Unwaith eto, dwi'n mynd i gweithio yma yn yr ardd, ond unwaith eto, hyd yn hyn, dwi'n mynd i gweithio yma. Felly, lach dy wedyn. Ok ta, dwi'n mynd i symud ymlaen i'r ochr hwnnw, ble mae ganddyn nhw coeden. Oes, ar gyfer y fideo yma, ar gyfer y episod yma, dwi'n mynd i defnyddio metal detector i chwilio am lot o goodies, ac yn ywedig trio dysgu Rwsieg trwy geiriau, achos y heirio yw bod os dwi wedi darganfod unrhyw objects
unrhyw objects dwi wedi rhoi enw, dwi'n mynd i dysgu beth ydy gair Rwsieg am hyn. Okay. Switch on metal detector. Oh. Na, come on. Na chdi, okay. Okay. Dwi'n meddwl, dwi'n mynd i dechrau... Okay. Dwi'n mynd i dechrau... Okay, dechrau digio rwan. Okay, y task yw trio chwilio am unrhyw objects. Os mae gynddyn nhw unrhyw stwff diddorol a just y gwydr yma ac hefyd just tipyn o coedwig. Okay, ask the detector unwaith eto. Okay, rhywle mewn un. O! Agos iawn i colli spad, ond mae'n yn sonio drwg iawn. Okay. O! Unwaith eto, yna fan eo. Okay, dwi'n mynd i darganfod am hyn wedyn. Okay, dwi wedi darganfod unrhyw metro mewn hyn. Okay, dwi'n mynd i digio hwn. Yma, os mae ganddyn nhw... Aros y munud. Neu o arall? Na, just a twig. Gobeithio, so dwi'n mynd i darganfod am unrhyw metro diddorol. Dwi wedi darganfod am y bone. Dyma peth da, mae'n rhaid i mi dweud. O, chdi, stone. Mae'n dechrau bod y mor heriol ac yn mor challenging na chdi. O, be dwi wedi darganfod. Rhywbeth diddorol dwi wedi... y coin! Dwi wedi darganfod. Okay, dwi'n mynd i rhoi hyn mewn canlyniad. Ar ochr hwnnw, mae ganddyn nhw trydydd metro nath wedi detectio dan y blaw. Okay, dwi'n mynd i... Dechrau digio unwaith eto, ma da. Oes, o. Mae'n drwg gan ni nifer o worms nath wedi digio dan y flaw, wedi byw dan y flaw. Of course, mae'n wir, mae'n bob natur. Siwr o fod nath moles wedi bwytio nhw hefyd. Dyma natur i chdi. Okay, gobeithio. Os dwi wedi darganfod am rhywbeth, just unrhyw stick. O, dach ymlaen. Siwr o fod yma ganddyn nhw metro object am rhywle. Siwr o fod. Ti dyma. Ble rwyt ti? Yeah. Sorry, I'm a roots. Okay, ask the detector. Okay, ochr yma. O! Yna o arall. Be dwi wedi darganfod dan y blaw mewn hyn yw... Unwaith eto a nail. Gyd o'r nails ma da. Gobeithio dwi'n mynd i chwilio am rhywbeth gwahanol yn hytrach na just nails. Okay, dwi wedi darganfod mae ganddyn nhw mwy o metro mewn hyn.
Okay, dwi'n mynd i... darganfod os mae ganddyn nhw gwared unrhyw deilan marw allan. Siwr o fod mae ganddyn nhw nifer o stwff o'n fan hyn. Waw. Beth yw hwn? Unwaith fe tro na fy neil. Y neil arall. Yr ail neil mewn hyn. Beth sy'n bod efo pobl? Ond na, paid bod yn flin, achos mae nails yn well na dim byd. Chwilio am nails yn well na dim byd, siwr o fod. Gyda nhw wedyn bod dydy hwnna ddim yn cyniog o gwbl. Ond ie, dyma beth sy'n digwydd efo metal detecting, siwr o fod. Gan i weld os dwi wedi... beth yw hwn? Na, dros y cerrig. Symud y 2 nails. Bia be dwi wedi darganfod. Waw. Dwi'n meddwl mae'n rhan gyda top, dwi'n meddwl. Sorry, out of focus yn anffodus. Ond dwi'n mynd i golchi hwn wedyn ar gyfer y canlyniad. Mae'n drwg gen i. Unwaith eto, be dwi wedi darganfod yw y top. Ond dwi ddim yn siŵr iawn pa fath o top yw hwn. Ond dwi'n meddwl mae'n rhan gyda brakes neu unrhyw peth mechanig. Ond it's a hell of a good find, I have to say. Yes. Multitasking, eh? Mae gynta nhw single da iawn. Achos be dwi wedi darganfod, mae yna rhywbeth ddiddorol mewn un. Ty dyma ble rwyt ti? Na, acorn. Mae gynda nhw gwydr. Dwi'n meddwl mae gynda nhw metal rod rwla. Na chdi. Wow. Part of a wire, mae rhaid I fi dweud. Yma. A wedyn, mae gynta nhw... Iesu Wow! Bendigedig! Bendigedig! Dia. Sorry, paid o bod yn yr cyfroes, yr gormod. Ond am hwn yn peth da. Dwi ddim yn siŵr iawn beth yw hwn. Ond mi hwnna darganfod wedyn, felly mi hwnna ychwanegu geri o Rwsieg am hwn hyn. Tata.